Puilano ani khajani takhuk tei bukhuksongno khulumung yapharo, ani bumung Sarati Koloi. Phainai salmari 10 April ni simi 12 April jora saltham romwi kaisa baniya ter kotorma songchajaknani thangwi tongo Khumulwng Motor Stand Syndicate o. Tai oro phai manjak phainai rwchap kwrwng, mwsa kwrwng rokbo haino. Tai norokbo haino o songchajakma pandao jotono phai manjak phainani bagwi ang koijao. Joto rangchakni mare kiching tei okra chakra rokno puila bono khulumo. Phainai 2025 April 10, 11, 12 Khumulwng Motor Stand o kotorma baniya ter songchajagwi tongo. Saltam romwi o baniya ter songchajaknai. O jagao kwbangma rwchapmung mwsamung norok nai mannai. Aboni bagwi a jagao participate khainani bagwi ang phai tongo norokni bagwi Bibhishan Debbarma. Aboni bagwi jotono koijao, o baniya tero phai manjaknani bagwi jotono. Rangchakni mare tei kiching song tei ani se okra chakra rokno khulumung yapharo. Ani mung Bala Debbarma. Phainai 10, 11, 12 o kaisa Khumulwng Motor Stand o baniya ter songchajagwi tongo. A jagao culture ni mwsamung tei rwchapmung bo norok naiwi khwnawi mannai. Hinkhe ang bo khoroksa aro participate khainani thangwi tongo. Hinkhe norok bo aro phaiwi chwng bai baksa logi rwphaidi. Jotono no khulumo. Khulumkha, ang Ruma Debbarma. O April mas ni 10, 11, 12 tarigo kotor khe kaisa baniya ter khaijakna nai tongo. Thai wngkha Khumulwng Motor Stand o. Jotono naiphaina bagwi ang kha bai kobogo. Tai o jagao rwchapmung, musimung, culture program naimanai, tai ang bo a jaga thangwi participate khainai. Mare song norok nainani ta pokdi, jotono no khulumkha. Khulumkha ani khapangni rangchak kiching songno. Phainai 10 April ni simi 12 April jora kaisa program kotor khe songchana bagwi thangwi tongo. Thai wngkha Khumulwng Motor Stand thaio. A jagao Tripura hasteni belai kheno sinijak mwsanai tei rwchapnai kwrwng rokbo phai sok bainai. Phaidi chwng jotono pal khe a pandano mwsarwng laiano. Ang chinta mala ang bo phai tongo norok baksa tongthokna bagwi. Tei norok o jagao chini yak bai swnamjak manwi khwnwi rok painai muchung tongkhe oro kwbangma baniya khlainai rokbo phai sok bainai, o jagao norok pai phai mano, aswkno khulumkha.